Eldgos á Reykjanesskaga sem ekki ógnar byggð en í sviðsmynd Vísindaráðs almannavarna á skjálftahrinunni sem bætt var við nú undir kvöld. Kvikuinnskot hefur líklega myndast sunnan Keilis samkvæmt gervihnattamyndum. Öflugur skjálfti upp á 5,1 varð síðdegis. Nicolas Sarkozy, fyrrverandi forseti Frakklands, hlaut í dag 3 ára dóm fyrir spillingu. Önnur réttarhöld bíða hans síðar í þessu mánuði. Á 6000 verða bólusett fyrir COVID-19 í vikunni, mánuður er síðan síðasta innanlandssmit kom upp. Smit sem greindist utan sóttkvíar í gær reyndist vera gamalt. Sjónskerðingin verður að raunverulegri fötlun ef íslenskar raddir verða ekki lengur aðgengilegar í snjallsímum eins og stefnir í, segir kona sem nýtir sér raddirnar til að geta sinnt vinnu og námi. Tæknin lék stórt hlutverk á Golden Globe hátíðinni í gær, þættirnir The Crown, sópuðu til sín velunum og hart var skotið á samtökin sem standa fyrir velunahátíðinni. Gott kvöld. Líklegt er að kvikuinnskot hafi myndast í skjálftahrinunni sem nú stendur á Reykjanesskaga og þar með sá möguleiki að eldgos verði, en það ógni þó ekki byggð. Þetta les Vísindaráð almannavarna úr nýjum gervihnattamyndum. Ekkert hefur dregið úr skjálftavirkninni í dag. Þórdís Arnljótsdóttir, fréttamaður. Hingað til hefur ekki verið talin nein hætta á eldgosi, svo þetta er alveg ný staða. Já, þetta er algjörlega nýtt sem að var bara að koma ferskt úr gervihnöttum í morgun þar sem hægt var að lesa úr þessum gervihnöttum. Hvað gátu lesið úr þessum myndum? Já, það er aflögunarhópurinn, bæði á Veðurstofu Íslands og Jarðvísindastofnun og ISOR sem að kem saman í morgun og fer vel yfir þessi gögn. Og það kemur í ljós að það eru mjög mikla færslur, það eru 30 cm færslur á yfirborði sem við raunni getum ekki útskýrt með venjulegum jarðskjálftahreyfingum. Þannig að einfaldasta og líklegasta skýringin fyrir þessum færslum er sú að þarna hafi í raunni myndast kvikugangur og virðist vera á mjög svipum stað þar sem skjálftavirknin er við fyrir sunnan Keili við Fagradalsfjall. Það er ekki kviku innskot heldur kviku gangur, er það eitthvað svona stærra? Já, þetta virðist hérna bara allra fyrstu módelreikningar benda til þess að þetta sé eins og kviku gangur sem kemur þá bara lóðrétt þarna upp inni í jarðskorpuna og er á nokkra kílómetra dýpi. Mér finnst mikið þetta að taka það fram að það er alveg hugsalegt að þetta hafi gerst áður samfara hrinum sem urðu á síðustu öld en þetta er í fyrsta skipti sem við mælum þetta Reykjanesskaganum og nú eru þetta bara komin ný sviðsmynd. Við vinnum svona að við skoðum gögnin og svo hérna, tekum við upp þar sviðsmyndir sem eru líklegastar og hérna, þarna hefur við náttúrulega bæst við þessi sviðsmynd að hugsalega endar þessi, hérna, þetta innskot með því að þarna verði eldgos. En hvar, ef það verður eldgos, hvar verður það? Miðað við það sem við höfum núna og þessa söfnun þarna, að þá er þessi eldgos í norðurenda Fagradalsfjalls fyrir sunnan Keili. En þetta bara er eitthvað sem við erum að skoða núna og vitum auðvitað ekki, en þetta er eins sviðsmyndi. Nú hafa þarna 30 skjálftar stærri en 3 mæl síðan á miðnætti og svo stærsti var 5,1 og hann var austur á Keili. Það er sem sagt nær höfuðborgarsvæðinu en kannski flestir hinir stóru skjálftarnir og bara 10 km loftlínu frá völlunum í Hafnarfirði. Eru þessir skjálftar að færast nær höfuðborginni? Nei, ekkert mikið. Þetta er alveg mestu bundi bara við þetta svæði. Nýstu skjálftarnir hafa svona verið þarna bara við Keili og svo eru, já, hefur verið eitthvað virkni þarna við Trölladyngju en þú veist, þetta er svona að mestu liti svipaði staðir. Þú erum búin að tala þessa sviðsmynd, eldgos sem ekki ógnar byggð, en hverjar eru hinar, svo við gleymum þeim ekki? Einmitt, það er náttúrulega alveg líklegt að þessi virkni, hún bara kóðin út og þessi skjálftavirkni hætti. Það er náttúrulega ennþá í stöðun að það komi skjálftar sem að verða ennþá sterkari, kannski við Fagradalsfjall, alltaf stærð 6, eða hugsalega að virknin færist sérst austurbóginn og verði hérna í Brennisteinsfjöllunum og þar getum við fengið skjálft upp á 6,5.
Og svo náttúrulega vitum við ekkert með þetta, kannski líklegast í rauninni að þetta bara storkin en þarna þetta kviku innskot, en við getum í rauninni ekki útilokað að þarna komi eitthvað upp. Þakka þér fyrir það og þetta greinilega allt í iðrum jarðar þarna á Reykjanesskaganum á skjálftasvæðinu og það sést lítið á yfirborðinu, oftast mjög lítið og en það eru þó margar sprungur sem þarna hafa komið í ljós á þjóðvegunum. Á suðurstrandarvegi austan Grindavíkur við afleggjarana Selatanga hefur vegagerðin talið 50 sprungur í veginum. Þetta hérna er stærsta sprungan á vegunum hér en hún er samt mjög lítil eins og sést ef ég setja hérna símann minn. Á Grindavíkurvegi við afleggjarana Bláalóninu eru líka sprungur í veginum. Jarðeðlisfræðingarnir Páll Einarsson og Ásta Rut Hjartardóttir töldu þrjár sprungur í dag þegar þau könnuðu aðstæður. Við sjáum ekki að þessar sprunguhreyfingar haldi áfram út fyrir vegkantinn. Svolítið að þetta er fyrst og fremst virðist vera bara undirlag vegarinn sem er að bregðast við titringnum frá jarðskjálftunum. Frekar heldur að hér séu raunverulega sprunguhreyfingar í gangi. Þetta er ekki neitt með að við þjóðveginn á Suðurlandsvegi í Suðurlandsskjálftunum? Nei, þetta er ekki skemmt sem að neinu nemur. Það þarf ekki að taka tillit til þessara sprunga, allavega ekki enn sem komið er. Það getur vel verið að það eftir að breytast. Við erum enn í miðri í skjálftarhinu, svo við vitum svo sem ekki hvernig það endar allt saman. Þeir sem búa næst skjálftasvæðinu búa á meðferðarheimilinu í Krýsuvík. Þar eru nú 18 í meðferð auk starfsfólks. Í skjálftanum í október hrundi grjót úr fjöllunum fyrir ofan. Núna hins vegar finnst heimilisfólkinu þeir vera snarpari. Járnabindingin í húsinu og púðarni sem er undir þeim valda því að við verðum mjög mikið vörð við þetta og okkur finnst þeir standa lengi yfir. Það er helst hrunið úr gluggakistum og kannski svona í geymslum einhverju kassar sem hafa verið hátt uppi en það er ekkit verið neinn í hættu. Þið eru líka með bílana til taks. Já, bílarnir snúa þannig að það þarf ekki að bakka þeim til að fara af staðnum og við erum með neyðarkassa sem eru tilbúni til að kippa með. Að Grindavíkurbæ frátöldum er næsta þéttbýlið við skjálftasvæðið sveitarfélagið Vogar. Það er undanfarna daga allt búið að hristast hér á skjálfa og það hefur ekki farið fram hjá nokkrum mannin þegar þessi stóru skjálftar sérstaklega hafa riðið yfir. Ásgeir segir að sumum íbúum sé verulega brugðið. En hann telji þó að meiri hluti íbúa taki þessu af æðruleysi. Og treysti bara á það að bæði mannvirki og almannavarnir standi bara fyrir sínu. Í Kastljósi verður farið ítarlega yfir líkurnar á gosi við Keili og skoða spákort af hraunrennsli að ef eldgos brýst út á þessum slóðum. Viðmælendur verða prófessorarnir Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur og Magnús Tumi Guðmundsson, jarðeðlisfræðingur. Þá förum við til útlanda. Nicolas Sarkozy, fyrrverandi forseti Frakklands, var sakfelldur í dag fyrir spillingu. Hann fékk 3 ára fangelsisdóm, ósennilegt er að hann þurfi að afplána hann bak við lás og slá. Nicolas Sarkozy var forseti Frakklands árin 2007-2012. Hann hugðist sækjast eftir endurkjöri árið 2017, en málaferlin sem leiddu voru til lykta í dag þóttu ekki æskilegt veganesti í þá ferð. Hann hætti afskiptum á stjórnmálum ári síðar. Hann var ákærður fyrir spillingu. Að hafa árið 2014 boðið dómarunum Gilbert Asibert góða stöði í Mónakó gegn upplýsingum rannsókn á fjármálum Sarkozys. Rannsóknin sem Sarkozy var áfjáður í að fá fréttir af snerist meintar ólöglegar peningagreiðslur til hans í aðdraganda forsetaframboðsins 2007. Forsetinn fyrrverandi hlaut síðan í morgun 3 ára dóm fyrir spillingu, þar af 2 ár skilorðsbundin. Hann þarf þó ekki að sitja inni en verður gert að halda sig heima í 1 ár með ökklaband. Sarkozy veitti engin viðtöl eftir dómsuppkvaðningun í dag. Bróðir hans og lögfræðingar vildu sömuleiðis ekkert tjá sig við fjölmiðlafólk þegar þau strunsuðu út úr dómsalnum. Líklegt þykir að dómnum verði áfrýjað en Sarkozy hefur alla tíð haldið fram sakleysi sínu. Síðar í þessum mánuði hefjast svo önnur málaferli gegn Sarkozy þar sem hann er sakaður að hafa eitt langt hærri upphæð en heimilt er þegar hann sóttist eftir endurkjöri árið 2012. Sarkozy er fyrsti forseti Frakklands til að hljóta dóm fyrir spillingu, en forveri hans í starfi, Jacques Chirac, fékk 2 ára skilorðsbundinn dóm fyrir embættisglöp í tíð sinni sem borgarstjóri Parísar. Byrjað verður að bólusetja þá sem eru 80 ára og eldri á næstu dögum. Mánuður er síðan smit utan sóttkvíar kom upp en niðurstöður mótefnamælingar á hugsanlegu innanlandssmiti litur ljósaðum gamalt smit var að ræða. Gert er ráð fyrir að tæplega 9000 manns verði bólusett í vikunni. 4600 skammtar af bóluefni frá Pfizer eru til taks.
sem og 4.300 skammtar af bóluefni AstraZeneca. Það er verið að byrja núna bólusetja 80 ára plus og AstraZeneca bóluefni sem að er ætlað fólki yngra en 65 ára, við munum nota það í heilbrigðisstarfsmenn. Þannig að þetta er svona allt bara á áætlun, myndi ég segja. Þeir íbúar sem fættir eru 1939 og fyrr hafa verið boðaðir í bólusetningu á morgun og á miðvikudag og haldið verður áfram að bólusetja heilbrigðisstarfsfólk á föstudaginn. Hátt í 20.000 hafa nú þegar verið bólusettir á Íslandi og nærri 13.000 þeirra hafa fengið báðar sprautur og eru því fullt bólusettir, langflestir með bóluefni frá Pfizer. Þórólfur segir að hann hafi undir höndum dreifingar áallin frá lyfjaframleiðendum út mars og því sé erfitt að meta hversu marga verður hægt að bólusetja fyrir sumarið. Í uppfærðum tölum á COVID.is í morgun kom fram að eitt tilfelli hefði greinst innanlands og að viðkomandi hafi verið utan sóttkvíar. Hafði viðkomandi einstaklingur komið frá útlöndum nýlega og tekið tvö próf sem bæði skiluðu neikværi niðurstöðu. Hann fekk svo jákvæða niðurstöðu í þriðja prófinu sem hann fór í vegna fyrirhugaðar utanlandsferðar og því var óttast að innanlandssmit var að ræða. Það hefði þá verið í fyrsta skipti sem einhver greindist með COVID utan sóttkvíar síðan 1. febrúar. Niðurstaða mótefnamælingar nú síðdegis leiddi hins vegar ljós að viðkomandi var með mótefni og smitið því gamalt. Gleðin leyndi sér ekki hjá aðdáendum Donalds Trumps eftir að ræða hans á ráðstefnu í gærkvöld sem var svo fyrsta opinberlega innar í tvo mánuði. Hann blés á sögusagnir nýjan stjórnmálaflokk og sagðist hvergi nær í hættur. Do you miss me yet? Do you miss me? It was like the best time I've had in months. Yeah. Yeah. No, he's the greatest president we've ever had. I'm inspired, recharged our batteries, we're ready to go take on the battle and finish what President Trump started. Trump var aðal ræðumaður kvöldsins á ráðstefnu samtaka íhaldsmanna í Bandaríkjunum í gær. Og það fór ekki á milli mála hver var aðal númerið. Brave Republicans in this room will be at the heart of the effort to oppose the radical Democrats, the fake news media and their toxic cancel culture. Forsetinn fyrirverandi blés á sögusagnir nýjan stjórnmálaflokk en boðaði áframhaldandi baráttu. You know, they kept saying, he's going to start a brand new party. We have the Republican Party. It's going to unite and be stronger than ever before. I am not starting a new party. Trump hélt því enn fram að hann hefði unnið í forsetakosningunum og íaði að því að bjóða sig fram 2024. Who knows? I may even decide to beat them for a third time, okay? Skiptaskoðanir eru meðal Akureyringa fimm fjölbýlishús sem verktaki hyggst láta reisa ofan við elsta hverfi Akureyrar, innbæinn. Bæjarfulltrúi segir sterkar skoðanir fólks til marks væntum þykju í garð bæjarins. Skammt síðan verktakin SS Byggir kynnti hugmyndir háhýsi og Oddeyri. Þær hugmyndir hafa valdið töluverðu fjaðrafóki sem ekki sér fyrir endan á. Sami verktaki kynnti í síðustu viku nýjar hugmyndir að uppbyggingu við tónatröð neðan við sjúkrahúsið á Akureyri. Ekki eru allir á eitt sáttir við hugmyndirnar. Mér finnst rosalega mikilvægt að nýjar byggingar í rótgrónum hverfum taki svolítið mið af umhverfi sínu og þessa tillögu sem hafa komið fram finnst mér ekki gera það nægilega vel og við þyrftum bara að skoða mögulega aðrar útfærslur og eitthvað annað. Gangi áætlanir verktaka eftir munu fimm stórar blokkir rísa hér í brekkunni og þá þurfa þessi tvö hús að víkja. En hvað finnst bæjarbúum þetta? Hvað finnst þér þessar blokkir? Sko, mér finnst óþarfið það sem er svona mikið pláss að þétta byggð. Ég fatt ekki rökinn við þess að þéttingu byggðar og misti þetta forljótt. Að þetta er örugglega flottar íbúður og allt það, en ég myndi ekki vilja eiga hús sem ég hefði verið búin að kaupa og byggja sem væri hérna á bakvið. Getur hugsað þér að búa hann? Já. Getur hugsað þér að búa hann? Já, verst að ég var að gera tilboð í aðra eign. Þú ætlar ekki að hætta bara við það? Jú, ég held það. Bæjarfulltrúin segir eðlilegt að fólk hafi sterkar skoðanir á skipulagsmálum. Ég held að þetta til mark sem okkur þykir bara allum væntum bæinn okkar. Okkur er ekki sama það hvernig hann þróast. En er þessi væntum þykja ekki bara að hægja á uppbyggingu og þróun á Akureyri? Það getur nefnilega verið. Við þurfum einmitt að hafa varann á að við stöðnum ekki af því að við eigum svo erfitt með að taka ákvarðanir af því við gefum í og úr og getum ekki ákveðið neitt og það verður aldrei þannig að allir verði ánægðir með allt. Ef íslenskar raddir detta úr snjallsímum
verður sjónskerðingin að raunverulegri fötlun, segir kona sem nýti sér raddirnar í starfi til fundarhalda og fleira. Með nýjustu hugbúnaðaruppfærslu verða raddirnar ekki lengur aðgengilegar og blindir og sjónskertir geta þurft að bíða í alltaf 2 ár eftir að nýr íslenskur talgervill verði tilbúin. Menntamálaráðherra segir að unnið sé að lausn. Blindir sem reiða sig á talgervla í snjallsímum hafa miklar áhyggjur af því að íslensku raddirnar Karl og Dóra verða brátt ekki lengur aðgengilegar í Android-símum. Unnið er að gera nýst talgervils en hann verður ekki tilbúin fyrir en eftir 1 til 2 ár. Blindir og sjónskertir hafa nýtt íslensku raddirnar með því að merkja texta í vafra, tölvupósti eða skjali og þá les talgervillinn textan upphátt fyrir notandan. Nú var ég að fá tölvupóst frá Kristínu. Geturðu sagt mér hvernig þú nýtir íslensku raddirnar í snjallsímanum? Það er einfaldlega þannig að hann les fyrir mig það sem stendur á skjánum án þess að ég þurfi að vita hvað það er. Svo ég get leita á skjánum með því að fletta með fingrinum hvar sem er á skjánum. Og þegar ég heyri það sem mér vantar, þá tvísmell ég. Svo þannig get ég ferðast algjörlega án þess að þurfa að sjá á skjáin. Hvernig væri það ef þú hefðir ekki þessa raddir? Það myndi bara vera mjög mikil skerðing. Þá held ég að við værum að tala að þessi sjónskerðing gerði raunveruleg fötlun. Ég nota þetta tæki bara orðið í allt. Ég er í fullu starfi og sinni kennslu. Ég les bækur, tek fundi messenger með tónlistarhópinn hjá börnunum og allt þetta sem að gera í símanum. Og ég bara veit ekki alveg hvað ég myndi gera ef ég hefði ekki að ganga á honum. Þá þyrfti ég örugglega bara aðstoða hann. Með nýjustu uppfærslum í snjalltækjum detta raddirnar út. Raddirnar voru smíðaðar af frumkvæði Blindrafélagsins og var pólst fyrirtæki sem sá það. Amazon hefur nú keypt þetta fyrirtæki en hefur ekki sýnt viðhald á íslensku röddunum og því detta er út. Við höfum verið að fjárfesta heilmikið í máltækni og við munum og erum að skoða þetta mál og ég vonast til þess að við finnum farsæla lausn á því og við höfum áður verið að koma með athugasemdir, ég nefni til að mynda Disney sem þeir brugðust mjög hratt og örugglega við og ég mun hafa sömu viðbrögð gagnvart þessu. Samkvæmt verkáætlun í máltækni fyrir íslensku og nýr íslensku talgervill að vera tilbúin í lok næsta árs. Blindir óttast að vera án talgervils fram að því. Ráðherra telur ekki þurfa að koma til þess. Ég tel það og það er mjög mikið að gerast og er mjög bjartsýn. Flýtja þá stór fyrirtæki á borð við malbikunarstöðina, steypustöðina og BM Valla burt frá Ártúnshöfða í Reykjavík svo hægt verði að byggja þar íbúðir. Forstjóri BM Vallár segist hafa skilning á stöðinni. Borgarstjóri segir að fermetrum atvinnuhúsnæðis á svæðinu fækki nánast ekkert. Alltaf 20.000 manns munu flytja upp á Ártúnshöfða á næstu árum gangi áætlanir Reykjavíkurborgar eftir. Til þess að rýma fyrir íbúðabyggðinni þurfa stór iðnfyrirtæki að flytja af svæðinu. Já, upp á Ártúnshöfða eigum við gríðarlegt tækifæri til þess að þróa íbúðabyggð, en þetta verður blönduð byggð. Þannig að fermetrum atvinnuhúsnæðis fækkar nánast ekkert. Það er hins vegar ákveðin tegund af fyrirtækjum sem að við sjáum fyrir okkur að þurfa að flytja til dæmis malbökunarstöðin og steypustöðina sem þarna eru og eitthvað af þeirri starfsemi sem eru á höfðanum og við þurfum auðvitað að vera svolítið hreinskilin bara með það. Og eigum í viðræðum við líkil fyrirtæki á svæðinu þessi mál. Stærstu fyrirtæki sem þurfa að flytja af svæðinu eru Malbikunarstöðin, Steypustöðin og BM Vallá. Þorsteinn Víglundsson, forstjóri Hornsteins, móðurfélags BM Vallár, segir í samtali við fréttastofu að fyrirtækið hafi skilning á því að rýma þurfi þetta svæði fyrir íbúðabyggð. Nú sé til skoðunar hvert best sé að flytja fyrirtækið. Þorsteinn segir að fyrirtækið leggi mikla áherslu á að góðar samgöngur fyrir þungaflutninga til og frá þeim nýja stað verði tryggðar. Dagur segir að ekki standi til að rýma önnur stór iðnaðarsvæði í borginni á næstunni. Nei, við vorum að gera viðauka við aðalskipulagi núna og þetta er stóra breytingin. Við erum síðan að þróa þetta ný atvinnusvæði líka upp á Esjumöðlum, upp á Hólmseiði. Því standi ekki til að rýma stór iðnaðarsvæði á borðið Sundahöfn og byggja þar íbúðir. Nei, Sundahöfn verður á sínum stað í fyrirsjáanlegri framtíð. En við erum að þróa hverfi þar í kring og erum við að taka öll þessi bæði atvinnumál, skipulagsmál, þá vaxtabrota sem við sjáum mjög föstum tökum í aðalskipulaginu
Því að góð borg er borg þar sem að atvinnulíf og íbúðahverfi blómstra í bland. Breska konungsfjölskyldan og Rudy Giuliani, fyrrverandi lögmaður, fyrrverandi bandaríkjaforseta, komu við sögu Golden Globe kvikmyndaverðlaunahátíðin í gær. Fjarfundatækni lék einnig stórt hlutverk þar sem flest allar stjörnurnar sátu heima. Það telst til tíðinda að nánast ekkert fór úrskeiðis í tæknimálum, en aðal kynnar kvöldsins voru staddar hvor á sinni ströndinni. Tina Fey í New York og Amy Poehler í Los Angeles. Here we go, guys. Are you ready? Yeah! Could this whole night have been an email? Yes! Chloe Zhao, leikstjóri Nomadland, varð fyrsta asíska konan í 78 ára sögu Golden Globe til að hljóta gullnöttin í þeim flokki. Kvikmyndin Borat Subsequent Movie Film var sigursæl. I go to America! Þar kom Rudy Giuliani, lögmaður Donalds Trumps, við sögu og fekk sérstakar þakkir. Our movie was just the beginning for him. Rudy went on to star in a string of comedy films, hits like Four Seasons Landscaping, Hair Dye Another Day, and the courtroom drama A Very Public Fart. Who is the senior? I am. Ma'am. Þættirnir vinsælu bresku konungsfjölskylduna The Crown sópuðu til sín fjórum verðlaunum. Leikkonan Jane Fonda sem hlaut sérstök heiðursverðlaun nýtti tækifærið og kallaði eftir meiri fjölbreytni í bransan. Art has always been not just in step with history but has led the way. So let's be leaders. Okay, thank you so much. Spjótin beindust ekki síst að samtökunum Hollywood Foreign Press sem standa fyrir hátíðinni. It is great to be black at the Golden Globes. Absolutely. Back at the Golden Globes. Yeah. You know what, SK, it is great to be black, back anywhere. Amen, amen. There are no black members of the Hollywood Foreign Press. I realize HFPA, maybe you guys didn't get the memo because your workplace is the back booth of a French McDonald's, but you got to change that. Við yfir í veðrið á Íslandi. Loftþrýstingur verður í hærra lagi næstu daga og því frekar stillt veður í vændum. Morgundagurinn sker sig þó aðeins úr þar sem reikna má með hressilegri úrkomu á köflum vestan og norðalands. Áfram verður milt mestallt land. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann ætlar að fara yfir veðurhorfurnar næstu daga þegar að íþróttafréttunum lýkur og íþróttafréttamaður kvöldsins Eva Björk Benediktsdóttir. Fjórir hafa verið handteknir vegna grunsum peningaþvætti og spillingu hjá spænska félaginu Barcelona. Leiki var í úrvalsdeild karla í körfubolta og handbolta hér heima í gærkvöld og kylfingar sýndu Tiger Woods stuðning með því að mæta í einkennisbúningi hans á lokadegi Workday heimsmótsins í golfi í gær. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Svona lokin helstu að til fréttana. Eldgosa og Reykjanesskaga sem ekki ógnar byggð. En ný sviðsmynd vísindaráðs almannavarna á skjálftahrinni sem bætt var við nú undir kvöld. Kviku innskot hefur líklega myndast sunnan Keilis samkvæmt gervihnattamyndum. Öflugur skjálfti upp á 5,1 varð síðdegis. Nicolas Sarkozy, fyrirverandi forseti Frakklands, hlaut í dag 3 ára dóm fyrir spillingu. Önnur réttarhöld býða hann síðar í þessum mánuði. Tæplega 9000 verða bólusett fyrir COVID-19 í vikunni. Mánuður síðan síðasta innanlandssmit kom upp. Smith, sem greindist utan sóttkvíar í gær, reyndist vera gamalt. Sjónskerðingin verður að raunverulegri fötlun ef íslenska raddir verða ekki lengur aðgengilegar í snjallsímum eins og nú stefnir í, segir kona, sem nýtir raddirnar til að geta sinnt vinnu og námi. Tæknin spilaði stórt hlutverk á Golden Globe-hátíðinni í gær, þættirnir The Crown sópuðu til sín velunum og harta á skoti á samtökin sem standa fyrir velunni hátíðinni. Við minnum á kastljósi hér á eftir jarðhræringarnar og mögulegt eldgos sem ekki á ógna byggð á Reykjanesskaga. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir alltaf á rú.is. Þessum fréttatíma lokið og verið sæl.